Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Oyente, bonochi. Un felis aña i bon bini den otro edishon di Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Kere mi, si nos sigui ku nos lucha di reforma, hustisia sosial, manera nos a bin ta hasi sigur pa loke ta e último lunanan di 2013, i si nos sigui ku e mesun forsa i fervor, ami ta sigui pretendé i mi ta sigui kere ku un mihó Kòrsou ta posibel. Awe un biaha mas nos a prepará un programa ku hopi informashon. Bo sirbidó djawe ta Monique Koeyers Felida, parlamentario pa Pais Kòrsou di Movementu Futuro Kòrsou. Laga mi djis kòrda bo riba e puntonan di kontakto kual bo por tene kontakto ku mi awe nochi. Bo por manda un sms via di e number sinku diesocho bintikuater sinkuenti'ocho òf tambe nos BBM pin di MFK ku ta dos seis sinku FB diesshete B. Mi ta ripiti esei bintiseis sinku F di Federico, B di Bernard, diesshete i B di Bernard. Nos email adrès ta info at mfk punto an. I bo por sigui nos tambe, bo por sigui nos, mira nos, skucha nos via di e live streaming ustream punt tv slash channel slash schottegerrit ok of tambe e twitter account at Gerrit Schotte Facebook di Gerrit Schotte facebook punto com slash schottegerrit i asina tambe bo por sigui e programa aki i kòrda ku bo no a skucha tur kos ku bo ker a skucha awe bo ke un ripitishon bo ke manda un otro hende skuch'é mañan e ta wòrdu di upload esei ta via YouTube òf tambe via di Soundcloud cloud www.youtube punto com anto bo ta tik Gerrit Schotte. E programa lo ta online mañan den oranan di mèrdia pa loke ta e ripitishon digital. Ok? Mi men tin vários forma ku bo por sigui nos awe durante e sun ora aki di ocho pa nuebe kaminda nos bai papia di diferente punto. Bo mesa e área ku ami ta gusta papia hopi di dje ta enseñansa, pero awe tòg mi ker a kuminsá elaborá riba un otro tema ku a pone mi mes komo parlamentario, persona, mama, kasá, laga mi bisa eks maestro di skol a pone mi para ketu. Kultura di miedu. Mi ta kòrda na kabamentu di siman pasá, kuminsamentu di e siman aki, ora ku mi a tende dos abogado ta papia riba diferente tema i sigur un dje temanan ku a hala hopi atenshon ke akusashonnan ku nan a hiba kontra di direktor di Banko Sentral. Mi promé pregunta, promé kos ku a bini den mi kabes, mi a puntra mi mes, e hendenan aki no tin miedu? Anto, ora mi a puntra mi mes esei, oyente, mesora e otro pregunta a pop up den mi, Monique, ke men di apesar ku bo ta parlamentario den e pais aki, apesar ku bo ta yamá pa sirbi e pueblo aki, Bo ta biba tòg den e kultura di miedu. Dikon? Pasobra den momentu ku bo bisa un hende ta lanta akusashon, laga nos laga e palabra akusashon un banda, òf ta hasi pregunta, ta pidi pa bini investigashon. Si for di e momentu ei bo ta puntra bo mes e persona tin miedu, anto bo tin ku puntra bo mes ta den ki komunidat bo ta bibando. Dikon? Mi ta kere den un komunidat bo mester tin libertat di ekspreshon. Pasobra e personanan aki, ku nan gritunan, nan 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 lokenan ku nan a trese dilanti, nan a pidi pa hasi sierto investigashon. Den e direkshon ei, mi ta pensa ku nos tambe komo pueblo, komo siudadano, nos tambe tin e mesun derechi ora nos ta mira ku un kos no ta bon, ekspresá nos malkontentu i no keda ketu. Anto, kere mi, ora ku mi a puntra si nan tin miedu, mi a realisá ku ami mes tin miedu. Ku ami mes no ta kapas di papia riba tur kos, hasi mi krítika, filosofiá, públikamente bisa kiko mi ta haña ta bon i kiko mi no ta haña ta bon. Pasobra hopi bia nos ta papia dje kosnan ku nos haña ta bon. Pasobra ora nos papia dje kosnan ku nos haña ta bon, esun ku nos papia bon di dje lo ta kontentu ku nos. Anto kisas ora nos ekspresá algu di un persona, un kos ke no ta hasiendo bon, nos tin miedu ku e persona ei, dependiendo su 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 posishon den e komunidat, ku e por tuma bengansa kontra nos, e e por bini ku sierto aktonan ku ku por stroba nos den nos bida diario. Anto esei ta parti, ora bo yega den e fase ei di bo bida, ta nifiká ku bo ta biba den un kultura di miedu. Awor, dikon mi ta trese e punto aki dilanti? Pasobra ora ku m'a realisá ku ami ta puntra si e dos personanan ei no tin miedu, ta nifiká ku mi mes tin miedu. Anto, m'a pone pa mi dilanti ku ora mi ta pensa un kos, sea bon òf no bon, mi tin ku papi'é. M'a pensa ku mi tabata liber den esei, pero tòg Mi ta kere mirando posishon di e persona ku e hendenan aki a bin ta papia di dje, a pone ku m'a sinti miedu. Awor, mi no ta bisando aki ku tende mi tambe ta bai akusá, mi ta hiba e mesun akusashon, nò, pero e solo echo ku fe ora m'a tende di e kaso i mi a mi a sinti miedu pa loke nan ta bisa, ki konsekuensia e por tin pa nan, A na mi indikashon ku ainda ami i hopi di nos mas, pasobra hopi hende tambe a komentá nan no tin miedu di loke nan ta ekspresá, hopi di nos ta biba den e kultura di miedu. Anto aki mi ke bin bèk riba e reforma. Pasobra si nos ta papia tur dia ku nos ta biba den un pais demokratiko, ku nos ta skohe nos gobièrnu, Pakiko nos mester tin miedu di ekspresá nos mes na un manera kla, na un manera desente, hiba krítika riba ken sea, sea di e posishon di mas haltu di e komunidat aki òf esun di un posishon mas abou? Anto mi ta bai bèk tambe riba hopi kos ku a pasa den. 2012 bin ariba. Pasobra mi ta kòrda na 2012, na momentu ku nos a haña nos ku e kaida di gobièrnu, den sentido ku a traha un plan pa manda e gobièrnu kas, bo por a tuma nota bèrdat ku tende hendenan a spanta ora ku por ehèmpel a menshoná nòmber di gobernador den henter e plan, eks gobernador, na mi rektifiká mesora, eks gobernador pa manda e gobièrnu kla. Anto ta nifiká ta dependé bo posishon, bo por papia di bo den e komunidat aki òf bo por bisa kosnan ku bo no ta hasiendo bon. Anto awe mi ta bisa mi no ke ta parti di e kultura di miedu ei mas. M'a pone pa mi mes, un dje metanan ku mi a pone pa mi mes den 2014, ken sea bo posishon, si ami mi konsenshi i mi kurason ta bisa ku bo ta hasiendo un kos robes, mi mester por sinti mi sin miedu ekspresá loke mi ta haña ku no ta korekto. Anto. Sin bai den loke e dos abogadonan aki a bin ta ekspresá, nan a habri mi bista pa pone mi mira ku tòg, apesar ku mi a kere ku mi ta liber, ku mi a kere ku mi ta un persona ku ta ekspresá fásil di tur kos ku mi ta mira den e komunidat aki, anke mi sa ku mi forma di di ekspresá ta un forma desente, na mi di, tòg ta tin sierto puntonan ku mi ta tene riba dje. Anto esei mi ke hiba komo mensahe pa abo tambe, oyente. Si nos ta kere ku un mihó Kòrsou ta posibel, ami no ta kere eso pasobra mi ta bai bib'é tambe awor, anto nos mester sinti nos mes liber den e komunidat aki i si tin kosnan dudoso, tin kosnan ku no por mira lus di dia, nos tin ku denunsiá nan. Kien sea e persona ta i kua posishon e ta karga den e komunidat aki. Mi a habri ku esaki pasobra awe mi ke sinti mi liber den esun ora aki pa papia di tur e kosnan bon i tur e kosnan ku no ta bon tambe ku mi a mira sigur den e promé simannan di e aña aki. Ta dos, anto mesora mi tin ku bisa ku e kosnan ku ta bon ta masha tiki, anto e kosnan ku no ta hopi bon, bo mes a tuma nota ora mi papia awe ku nan ta muchu mas tantu ku esnan ku ta bon, e kosnan positivo. Pa kuminsá ku kosnan positivo, nos tin un minister di enseñansa, Siensia, kultura, anto wor e kos ta bin por parte deporte nobo. Sí, nos tin un minister nobo, el a keda asigná i tambe el a huramentá komo minister nèt den pitu di serada di aña 2013, señora Irene Dick. Mi ta kere ku Ami i hopi di esnan ku a traha den vèlt di enseñansa konosé e señora aki bon. Nos sa ke ta ta un señora ku kaminda tabata ta komo direktora di Fundashon Material pa Skol. El a hasi un trabou tremendo. Kosnan tabata kana tremendo den Fundashon Material pa Skol i tur e otro trabounan ku el a ehersé den e kampo di enseñansa. P'esei nos ke yama wèlkòm na e minister aki, nos ke dun'é benefisio di duda. E dianan aki nos a sigui e señora aki tambe den tur su disertashonnan, den tur su presentashonnan i nos sa ku e tin kurason pa loke el a bin hasi. Pero no ta kla ainda si pa nos ta kua ta e parti di deporte ku e tin bou di su enkargo. Mi ta kere esei mester bin mas mihó dilanti. Kua parti ta p'e i kua parti no ta p'e. Ami a bisa hopi bia kaba ku pa ami e kartera di enseñansa mester ta un kartera riba su mes. Kere mi, nos hopi bia ora bo mira e kartera aki e ta asina amplio pasobra enseñansa so ya ta un nètwèrk masha masha grandi. Bo tin asina tantu nivel den enseñansa, bo tin asina tantu di haber masha hopi fundashon mes. Hopi trabou, kosnan ku a keda pará, pasobra mind you, e señora aki ta di shete hende ku ta karga e e asignatura komo minister den enseñansa den ultimo tres añanan. Shete, e di shete, pasobra laga nos ban konta, pasobra kisas bo ta bisa mi no ta menos, bo bo ta kòrda ku ta asina tantu. Na 2010, bou di e gabinete Schotte, formá pa MFK, Pueblo Soberano i tambe man, nos tabata tin e siguiente ministernan. Nos ta tin minister Rosalia. Nos ta tin Minister Jansen i nos ta tin Minister Monk. Kasi, kasi Minister Monk tambe a bai i nos laña nos ku e Minister Wilson ku e tempu ei tabata di Hustisia lo a tuma e kartera over pero e kos a yega nèt nèt ku Monk tòg a kaba. E periodo di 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 laga nos bisa e periodo ku tabata tin gabinete Schotte komo minister di enseñansa. Ke men ya nos a konta tres kaba. A bini e gabinete golpista, bo ta kòrda e gabinete ei? Den e gabinete ei señor Chucho Smith a fungi komo esun ku tabata atendé ku e parti di enseñansa. Pa konta nan si no, nos tabata tin Rosalina, nos ta tin Jansen, nos ta tin Monk, nos ta tin Chucho Smith, un periodo kòrtiku. Despues a bini e gabinete di Taki i i den nos a haña Bitorina ku a fungi komo minister. Despues di Bitorina Señor Asjes a fungi komo minister di enseñansa i awor nos tin señora Irene Dick. Shete. Den un periodo di tres aña. Anto bon ta bisa mi ku reforma mester yega? Pasobra den e tres añanan aki shete hende kada un ku un vishon tin ku no ta tin mes, nan no ta tin vishon mes, nan a tuma e kos numa pa tum'é, pa wak kon ta sigui chambuká ku tur e problemanan kaba ku ta tin promé ku dies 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 kaba den kampo di enseñansa. Nos tur por kòrda promé ku dies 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 bo tabata tin un minister, un diputado ku no por a yega na otro, e kos ei tabata trese hopi pero hopi desakuerdo den e kampo di enseñansa. Ora ku diputado tabata disidí algu, minister tabata bini i call the shot bisa ke kos ei ta bai dor. Nos tabata tin problema ku enseñansa di idioma, si bo ta kòrda. Diputado a bisa ku skolnan ta bai bira skolnan kaminda papiamentu ta bai bira e e e e idioma di instrukshon, pasobra nos ta bai a mantené nos idioma materno komo esun di instrukshon. Despues minister a bini e tempu ei señora Omaira Leeflang el a bisa no tende skol i mayor ta bai disidí, mayornan ta disidí den kua lenga nan ke pa nan yunan haña edukashon ke mei kos a bira henter un tutu. pa loke ta esei. I si no tabata tin yen problema mas den e mesun partido, un minister, un diputado. Ora ku na dies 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 nos a pensa ku tende awor nos ta bini trankilidat pasobra a eksigí e tempu ei Pueblo Soberano a eksigí pa medio di su lider defuntu Helmin Wiels ku nan ke e kartera di enseñansa i nan ke e kartera di hustisia si no no tin gobièrnu. A duna nan e karteranan ei i e kosnan a kuminsá kana totalmente robes, pasobra kada bes ku un dje ministernan ei no ker a kumpli ku deseo di e lider òf di e partido, nan tabata tin ku bai kas. Ora bon ku Rosalia a bai kas pasobra e no ker a pone su firma abou pa un skol haña su derechi di eksistensia. Jansen Mesun problemanan, e no ker a kumpli ku loke su lider tabata bis'é, e ker a wak loke ta bon p'e kampo di enseñansa, e tambe ta tin ku bai kas i esei mi por kabi menshoná, pero laga nos ban bèk na Minister Dick. Minister Dick ta bini despues ku nos a haña Bitorina ku a kuminsá profilá masha bon mes, ku a pone proyekto di studiamentu den regio, kuminsá kana ku e su drive. Skol por nada nos a mira kuminsá el a kuminsá ta ta drenta laga nos bisa bira realidat despues ku a kant'é hopi tempu ku tur e struggle-nan ku ta tin rònt di dje. E minister awor nos por komprondé ku pa asuntu di lechi tambe tabata un bottleneck p'e i e mester a bai el a tuma su desishon tambe ke no ta keda e no ke asosiá su mes ku hendenan di e partido ku a pone i nan Pasobra ta tin kosnan, manera e mes ta bisa awor, no por a mira lus di dia i e no por a karga ku nan. Señora Irene Dick ta drenta i e ta e ta ataká i e ta papia di un di e problemanan ku mi ta kere ku nos tur a bin ta papia di dje i ami sigur, ami sigur a papia di esaki. E atencion y cuido na muchanan di sero pa cu cuater aña. Si nos bay bek den historia, Mi ta kòrda nobo nobo ku mi a drenta Parlamento, nos a hasi un bishita e tempu ei na Bon Futuro, awor aki no ta Bon Futuro mas, e nòmber a kambia, Sentro pa Korekshon, etsetera. Hopi hende ta keda bisa Bon Futuro. Enfin, nos a hasi un, nos a hasi un, laga nos bisa un bishita pa bo mira Instituto Bèrdat kon kosnan ta aiden. I m'a diskubrí e tempu ei un yu chikitu di ocho luna ku tabata huntu ku su mama eiden será. Anto e tristu tabata ku e mama tabata bai traha i e tabata laga su yu den man di otro dos detenido pa kuid'ele ora ku e no tabata den e sentro. Pasobra e tabata kumpli ku trabou na pafó di e e sentro di korekshon, prizòn. E kos ei tabata un kos ku a molestiá mi masha hopi i m'a bin ta papia kon por ta posibel ku un mucha entre sero pa kuater aña ta será den prizòn. Nos ta stankando e desaroyo kompleto. E mucha ei ta un mucha ku no ta bin rekonosé koló, pasobra pa esnan ku no a bishitá e sentro ei mi tin ku bisa bo ku no tin koló ei den. Tur kamber, tur e sèlnan ei ta un koló grei shinishi, nan tin hèkwèrk tambe koló, laga nos bisa por parte kasi nan ta frusá, nan no tin koló na drechi. Pari kòrtina tambe sin koló pasobra solo ta baha den e kamber kaminda e mucha ta ora solo subi ta ei den e e e rayonan di solo ta baha, ma e kòrtina a blek. E mucha ei su oido no ta desaroyá manera e ta pasobra e kos úniko kos ku e ta tende ta hende papia, anto e porta di heru na e dal sera pasobra e mucha no ta sa kiko ta un zonido di avion, e no sa kiko ta un zonido di outo, e no ta hunga ku otro mucha, e no ta desaroyando bon. Hopi hende a bisa, tende, hopi drùk bo ta hasi. Ta kos ka sosodé ta tin muchanan ka nase keda un aña ku nan mama i den. Anto ami si a bisa, ami komo un hende ku sa mihó a hasi todo por todo pa e mucha ei a sali for di prizòn n'e momento ku mi a mira e kos. A kosta mi un tiki trabou pasobra ta tin hende ku no kier a mira e kos ku ami tabata mirando. Pero danki Dios tòg sano huisio a prevalesé, e yu por a bai kas serka wela ku a tene e yu aki. Shonnan, ora e yui a sali no, ocho luna ya kaba, hopi achterstand, hopi kos e yu aki a falta den su desaroyo. Bo sa dikon? E mama un verdriet, bo ta traspasá esaki pa bo yu. E yu aki no tabata sali ni pa haña su anguanan. Bo ta imaginá bo e kos ei? E yu ki no tabata sali, dòkter tabata bin pas'é angua ei den. Ke men, e mucha ki ora e sali no, tur sonido ta bira èkstra duru p'e. E yu ki por bira un yu nèrvioso pasobra e no a kustumbrá ku un bida diario. E yu aki nos ta tin ku dun'é un guia hopi spesial pa bo hal in e kosnan ku el a pèrdè den e ocho lunanan ei. Awor, no ta e yu ei so. Tin hopi mucha mas ku no ta den prizòn, pero ku ta den kas será, ku nan mamanan ta traha di dia i anochi. Pasobra nos tur sa awor aki si un di e pareha so ta tra, sèn lo no yega. Ke men hopi bia bo ta haña mama i tata ta tra. Anto yu ei ta keda serka wela, kisas wela ta henter dia na kas. E yu ei no ta haña un desaroyo. Antes nos ta bisa nos por a tene yu na kas paso tata ta ei traha, mama ta keda kas, mama mes ta hasi masha hopi kos mes ku yu. Mama mes ta traha huiswerk, mama mes ta kanta, mama mes ta suña yu koló. Awor aki e bida no ta asina mas. Anto mayoria di nos muchanan, òf laga mi bisa esaki, un mucha si bo ke p'e desaroyá bon, anto su mama i su tata ta tra, ño bo hib'é un skol di hunga òf un krèsh manera nos ta yam'é. Anto mi ta kontentu di bisa òf mi ta kontentu di tende ku señora Dick ta un di esnan ka papi'é. Awor e plaka tin ku bai si, pasobra nos sa ku krèshnan a bati porta e último añanan aki masha hopi mes nan a bati porta di gobièrnu pasobra e supsidio ku nan ta haña di tresha i sinkuenta florin e ta pa años. Nan ta haña e supsidio ei. Awor, gobièrnu tambe últimamente a bini ku hopi kriteria ku e grupo ku ta haña supsidio tambe a bira ménos. El a bira ménos. Pa kolmo, tende bon ke mi ta bai bisa bo, kobradónan di ònderstan no ta bini na remarke pa nan yu haña supsidio pasobra ta konsiderá ku nan ta na kas. Kere mi, laga nos papia habrí ku otro sin miedu, manera mi a bisa na komienso di e programa aki. Un kobradó di ònderstan hopi bia ta un hende ku no tin un nivel di edukashon di mas haltu. Hopi bia tende nan ku e nivel di edukashon mas abou ta na kas sin haña trabou. Pues hopi trabou ta eksigí pa bo tin un mbo, bo a kaba un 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 vsbo, bo a kaba bo a kaba un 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 havo, etsetera, etsetera. Bo mester eksperensia. Anto tin hendenan aki ta na kas. Awor imaginá bo nan mesun nivel di edukashon abou, anto gobièrnu no ta duna nan supsidio pa duna nan yu si oportunidat di bai un krèsh pa haña un mihó desaroyo, sigur e parti sosial. e parti kognitivo, profeshonal, pa e por drenta skol di fundeshi ku un, laga nos bisa, e fundeshi maske ta fini i sólido pa sigui basha riba dje. Awendia no tur, pero tur skol di fundeshi ora muchanan drenta grupo unu, e maestro ei ta verwagt ku nan a sali for di un skol di hunga òf un krèsh. Pasobra e ta un desaroyo no serka nos so, mundialmente ta asina ku mas ku 90% di mucha no ta keda kas. Awor, serka nos nèt e kobradó di ònderstan. Kaminda e mes kisas no hay un guia, no hay un desaroyo manera mester ta, no tin un edukashon na nivel, e ta hañ'é ta keda kas ku su yu. Minister, oho, si bo ta duna atenshon na e grupo aki, Ban amplia e grupo ku tin ku haña supsidio. Duna esnan ku ta kobra ònderstan tambe un chèns pa nan yunan haña e guia profeshonal. Pasobra nos sa awor aki ku tur krèsh, ku skol di hunga tin ku mantené nan mes na sierto programa. Tin un programa ku yama Kaleidoskop. Nan mester mantené nan e programa aki. Nan tin ku duna nan jaarrekening, nan jaarverslag na gobièrnu. Asina ei ta skolnan ku gobièrnu ta bisa tende i nan nos ta paga pa muchanan haña por drenta e skol ei ku sèn di supsidio. Anto e 350 florin ei e no ta yega mas pasobra e muchanan ei tin ku kome, nan tin ku haña guia profeshonal, e lidernan ei tin ku wòrdu pagá i nos a komprondé ku a bisa ku ta bai oumentá. Ta bai oumentá e e e 350 florin ku 450 florin i ku la drenta na figor fin dje luna aki. Tur e skol di hunganan ku a kumpli ku tur e kriterionan ku gobièrnu a stipulá pa bin na remarke pa e subida aki, wèl mi tin ku bisa nan ami ta kere ku nan ta bai keda desepshoná pasobra e oumento lo no drenta figor segun mi fin dje luna aki i mi no sa ku riba presupuesto tin espasio pa e oumento aki. Pasobra no únikamente e oumento mester bini, pero mester amplia e grupo tambe ku mester haña e oportunidat pa haña supsidio i bai un krèsh kaminda nan ta haña guia profeshonal, e enseñansa kognitivo i sigur traha riba e parti sosial. E parti sosial ta konta masha hopi mes pa e mucha entre sero pa kuater aña. Anto awor, ora ku gobièrnu tambe, minister, bia mas, skucha bon, ora ku minister òf gobièrnu a stipulá metanan ku e krèsh, e skol di hunga tin ku kumpli kuné, mester tin kòntròl tambe. Pasobra mi por entregá bo tur kos riba papel, pero bo mester tin kòntròl, funshonarionan, inspekshon ku ta drenta i mira ku e skolnan aki ta kumpli ku e programa Kaleidoskop i ta skolnan kaminda gobièrnu en bèrdat mester inbertí pa nos muchanan haña supsidio, asina i mas mucha entre sero pa kuater aña haña e guia profeshonal. Poko mayor den e komunidat aki por bisa tende, Tata ta tra, mama ta keda kas kuida famia. Kere mi, ta masha poko sifranan mes di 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 Centraal Bureau Statistiek ku nos haña ultimo, kasi tur kas na Kòrsou. Si tin un pareha ta biba, mayoria di nan tur dos. Mi kier a tòg manda un palabra di kondolensia i forsa na nos kolega di MFK, eks minister Elakim ku fayesimiento di su tata. Minister manera ami ta yam'é pasobra pa mi el a keda minister, un gran hòmber, un hòmber ku a pone e desaroyo ekonómiko real den e pais aki. Hopi hende despues ku el a bai a mira su trabou ku el a hasi. Minister, mi ke desea bo forsa, abo i bo famia, i sa ku nos ta huntu ku bo den pensamentu. Sí, nos a papia awor ei di nos flamante minister Irene, Irena Dick, ku a bini fuerte dilanti, a bisa ku e ke duna un man, a tende tambe na Kepek su sena di gala pa habri aña, a bisa ku e no kier a para na banda so mira. Anto el a bini pa pone kosnan kana. Tuma ripará ku el a drenta dos. El a drenta Dienst Openbare Scholen pa pone òrdu. Mi sa ku bosan ta kòrda, m'a saka un komunikado algun luna pasá kaminda m'a netamente e parti di dos aki mi a papia di dje, m'a komentá di dje ku dos tabata manera Un barku sin rumbo, ku nèt dos kaminda skolnan públiko, skolnan ku gobièrnu ta responsabel p'e, tabata bayendo un sistema kaminda no tabata tin un maneho struktural. Anto mi por a komprondé tambe pasobra kada bes tabata kambia personanan den funshon di mas haltu den dos. Anto No ta nombra niun hende komo direktor interino i kere mi, tur hende ku ta direktor interino no no ta tuma desishonnan pa kima su dede pasobra e sa ke no tei pa largu. Ora bo sa ku bo ta fiho no na un lugá, un posishon, bo ta tuma desishon pasobra bo sa ku bo tin nan sigur. Pero si bo sa ku bo ta tuma desishonnan ku un òf otro hende por rabia ku bo i fásilmente ta schuif bo, bo ta keda ni karni ni piská, ni pushi ni miau, bo ta keda meimei di tur, pero tur situashon ku a presentá. Anto esei tabatin dos di último dos añanan. Nan mi bis'é asina manera e kos ta. Último dos añanan, dos a bira un kos ku mi ta komplasé sierto gruponan. Mi ta komplasé sierto skolnan. Mi ta komplasé sierto maestronan. Anto dos no tabata tei pa tur skol públiko. Kos ku m'a papia i kos ku m'a bisa, no únikamente den mi komunikadonan, pero m'a bis'é tambe den reunion públiko. Anto den reunion públiko a bisa mi ku no ta bèrdat. A bisa mi ku no ta bèrdat. Ku tur kos ta normal na dos. Awor, si tur kos tabata trankil na dos, ku no tatin niun dje kosnan ku nos tabata pensa ku tabatin, kon bin diripiente awor ta kue e direktor interino bis'é tende shon, bo tin ku hala un banda. Anto m'a tende ku ya kaba tin un persona trai porta ei pa bira direktor di dos. Sí, un persona ku ta traha na un skol havo. Ku awor aki nan ta pensa ku ta e ta bira direktor di dos. Awor ta kiko e direktor interino a hasi robes? Pasobra ta ku sènnan di fondonan públiko ta paga e personanan aki. Ke men di nos komo parlamento ta bai pidi awor aki tambe pa wak ta kiko a bai robes den henter asuntu di dos. Pasobra nos a atvertí ku kos tabata kanando robes. Mi ta kòrda nos a papia abiertamente di Solisitud pa bira kabes di skol, hopi hende konosé komo kabes di skol, nos yama nan direktor di skolnan di fundeshi, anto bo tin tambe e adjunct direktornan di skolnan di fundeshi, ku tabata tin basta kupo na kabamentu di aña eskolar 2012, 2013 i ku a bisa hendenan solisitá. Anto fe trempan. Ya nos mes den Parlamento sintá den nos brievenbus nos a tin un lista di nomber di hendenan ku ta bai haña e puestonan aki. Anto ta tin masha hopi hende ku a solisitá, anto nos a atvertí, nos a bai serka esnan konserní pasobra e tipo kosnan aki un por benta nan asina asina den publisidat i nos no haña ta étiko tampoko pa hasiele. Nos a bai serka personanan ku ta serka di dos, ku ta ligá ku e minister e momento i nos a bis'é, Tende, nos sa kaba ku shete di e hendenan ei ta ligá na sierto grupo, ta p'esei nan ta bai bira kabes di skol, nan ta bai bira direktor i direktor adhunto. No, no por ta, etsetera. Kiko e modus operandis tabata? Promé ku aña eskolar terminá, bo mester sa kaba ken ta e personanan ku ta bai okupá e puestonan abrí. No a hasi el e promé ku aña eskolar a hasi a terminá, anto na kabamentu di fakansi, mind you loke mi ta bisa bo, oyente, na kabamentu di e fakansi ke mei na final di yüli, e momentu ei a manda bisa e hendenan ku tal i tal hende i tal i tal hende no por bin traha serka bo na skol mas, pasobra awor e ta direktor. Kaminda tur e kabes di skolnan, tur e direktornan kaminda tabata e pèrdè hende, nan tabata sa pasobra den nan brievenbusnan tambe e kartanan a kore. Anto ora bo bai wak, en bèrdat tur e mayoria, pa nos no generalisá, pero mayoria dje hendenan ku haña e puestonan ei tabata ligá ku un òf otro grupo. Anto mi no ta akusá hendenan ei, pero mi ta akusá e maneho ku a laga, nan ta bisa den na hulandes, vriendjespolitiek dominá i a nombra. Pasobra ta tin hendenan kapasitá ku tambe solisitá ku den nan brievenbus tambe nan a tende. Anto ora ku nan a reklamá a bisa ku no a ta bai abri un dos ronda di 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 pregunta, solisitut. Bolbe bay sinta kendenan na mesa tabata tur e kos ei tabata un farse pasobra e nòmbernan ku nos ta tin di e shete nòmbernan ku nos ta tin sinku a haña e puesto pasobra dos mes a bisa achteraf ora nan a mira e kos a bira kayente ku nan no ke e puesto mas pasobra nan mes a haña e kos tabata inhustu nan a trèk terug na ultimo ora nan a bisa ku nò nan no ta tuma e puesto. Nos a tin e lista nòmbernan. Promé ke rondanan di tur e hendenan a kaba, terminá. Promé ke di dos buelta a kuminsá di e e e kòmbersashonnan di solisitut. Promé ke di dos buelta a kuminsá, ya nos ta tin nòmbernan i na kua skol nan ta bai tambe. Esei tambe nos a haña den nos brievenbus. Anto mi ta kòrda ora nos a skibi e kos ei, ta tin hende ka spanta. Hende ka spanta bai bisa hende, Kon bin bo sa e kos aki? Ki mishi bo sa e kos aki? Pero mi, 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 e persona ei ta un hende bon, ta p'esei e ta den e puesto ke men nan mes a reta bisa ku e persona ku ta bai bira kabes di skol ei, ku ta bai bira direktor, e ta kapasitá. Kon e por por sa Fetrenpan si tabata tin un grupo grandi ku a solisitá? Awor, minister a yega, minister a pone un órden, minister a disidí ku e direktor interino tin ku hala un banda. Tin ku bin òrdu den dòs. Awor mi no ta bisa ku e direktor interino pasobra ami sinseramente mi no a traha nunka bou di e e persona ei. Pero tòg mi ta tende ke hopi hende ta bisa ke el a hasi un bon trabou. Awor si e minister pone un banda, mester duna kuenta rason si. Si te hasi kos robes, ta su tim di maneho paso un ta un persona so ta responsabel, tin un tim di maneho. Nos ke sa, nos ta bai hasi preguntanan ei tambe. So mi ta kere ta preguntanan ku nos tin ku hasi. Ta e direktor interino so ta responsabel òf ta henter e tim di maneho ta bai kambia den dòs? E persona nobo ta transparentemente a skohe pa e bira direktor di dòs? Tur e kosnan aki a bai a base di transparensia òf e direktor interino mes ta bini bèk? Pasobra ora e konan ke sali den publisidat ku e konan kuminsá bira kayente bo ta haña ku nan ta drai bèk desishon. Minister. Bai poko poko ke esaki tambe. Wak, bai kos aki no bira asuntu di lechi, pasobra nos tin ku bisa bo tambe oyente, nos tambe a keda di shòk di mira ku ta e minister. E minister aki den otro funshon a firma e karta ku a bai pa e kompania ku a gana e derechi di sigui parti lechi na skolnan. Ta su firma ta abou di dje, pero tambe a keda bon skondí te ora ku e karta a sali den publisidat. Awor ta kosnan ku mi ta bisa, Minister bo tin bon intenshon, pero wak ku ken bo ta piska. Wak ta ken ta konsehá bo. Pasobra tin bia tin hende no, ora nan mira ku bo ke hasi kosnan rekto nan no ta gusta. Pasobra bo tin ku keda hasi kos na nan fabor, manera nan ta deseá. E asuntu di lechi kita un kos, shonnan awe nos tin hopi tempu bai riba dje, pero keremi nos di MFK sigur ta bai yama un reunion of pidi pa yama un reunion riba asuntu di lechi, pasobra ora mas e redaksie son ma konta kita afó no tin ni un motibu pakiko e kompania ei no por sigui distribuí lechi na skolnan. Si bo pone banda di e otro kompania, ora nos trese reunion dilanti, Lo bo komprondé pakiko MFK anto ku niun otro motibu, e úniko motibu ta ku pa bo realisá ku si abiertamente bo ta sostené un partido òf un persona òf bo tin un relashon familiar kuné, anto bo ta kontra di esnan ku ta den gobernashon, kere mi bo ora i dianan ta kontá. pa sigui haci su trabou cu bo tabata haci pa hopi tempo caba. Men, MFK ya a traha un carta, a manda un carta pa presidente di Parlamento pa haci un peticion riba un reunion publico tocante lechi na scolnan. Anto, si lechi no ta bon, esey ta otro cos, pero nos ke bay awor aki riba E manera ku kos a bai, kon a atendé e kaso aki, kon a par'é, bo tin mira kuantu inhustisia i ku ta bai redundá, laga mi usa un palabra di nos lider awor aki, ku ta bai redundá den un akto di vengansa. Meskos tambe loke nos por a sinti i tende e dianan aki, nos muchanan ku tin ku bai Zwemles, no tin konfooi piba nan, esnan ku tin ku bay hasi gimnastiek na SDK no tin sèn pa paga konvooi, konsekuentemente e parti aki tambe ta keda neglisha. Anto ami semper m'a bisa e parti kognitivo, kognitivo nos ke men e loke ku mayoria hende ta haña masha masha importante, ami no. So ami ta haña tur aspekto ta mesun importante ora un mucha ta den su desaroyo. Pero e parti kognitivo ku hopi bia ta énfasis ta riba taal en rekenen. Pasobra ta ora bo yu tin bon punto pa taal en rekenen, e ora ei bo ta mustra tur hende su rapòrt. Ta asina ta den e komunidat aki. Ami semper m'a bringa e kos ei. Komo maestro di skol, ami ora mi mira ku un mucha kisas e no ta bon den taal, e no ta bon den rekenen, Pero mi ta wak e otro abilidatnan ke tin. Paso, ami semper ta bisa un mayor, tende, e mihó bailarina, e mihó modelo, e mihó beisbolista, e mihó bòksdó, kisas un ta por a skibi, un ta por a traha sòm, un por a konta bon, pero e ta tin un otro abilidat. Anto na Kòrsou, Nos ta gusta pensa e kos ku ta tal i rekenan te kos ku mi yu mester tin bon pa e ta studia bon. Anto gobièrnu ta demostrá awoki tambe, no gobièrnu tambe ta para tras di e kos ei. Pasobra no ta importá e parti físiko, ku e mucha no ta haña chèns di desaroyá e parti, e abilidat ei tambe, paso pa un par di 100.000 florin, E muchanan no ta bayendo nan lèsnan di landamentu, no ta bayendo Sentro Deportivo Kòrsou pa haña nan lèsnan di di edukashon físiko. Anto di otro banda nos tin sèn pa spat na 500 mil eldu, mei miyon florin, pa lanta un fundashon. Anto promé ku e fundashon ei a bai notario, Promé ku e fundashon ei a inskribí na Kamer van Koophandel, ku tur eseinan, ya e ta tin sèn ku e por a kumpra tres outo, hür un edifisio, kuminsá paga tradó plus primanan sosial pa esnan ku ta tras e kadjé, anke pa mi ta ainda Mi por comprende cos pasobra ta papia di trahador boluntario, Pero riba e presupuesto bo ta mira ku a paga ochenta i piko mil eldu na salaris. Ra, ra, ra. Awor bo ta kere ku e fondo ei por a duna Sedreko, tòg e ta ei pa yuda Sedreko, ta esei ta e meta? E por a duna Sedreko maske ta shen bintisinko mil eldu di e sèn ku el haña pa kumpra tres outo, p'e hür edifisio i kumpra artíkulonan pa muebla e edifisio pa paga e konvoinan pa nos muchanan por sigui landa. Ken no sa ku den e muchanan ei ku ta bai lès di landamentu, esun ku ta duna e lès ei ta mira unu ku hopi talento i ta stimul'é pa e sigui desaroyá e abilidat ei. Anto ora aki ya nos muchanan tin un par di siman ku nan no ta bayendo na lèsnan di edukashon físiko ni na lèsnan di landamentu. Shonnan reforma. Tur e kosnan ku ta sosodé aworakí bo ta bin bèk riba un reforma, un kambio total pa loke ta nos sistema elektoral demokrátiko, nos sistema di gobernashon pa ku e pais aki. Mi ta kòrda na kabamentu dje aña ki ora nos tur tabata huntu den programa di radio, m'a bisa nos lider Gerrit Schotte ora el a kuminsá ku su asuntu di reforma, ki lokura e hòmber aki ta kuminsá kuné atrobe. Pero ora mi mira tur, pero tur e kosnan ku ta sosodé awor aki, mi tin ku bisa bo ku. Nos mester di un reforma. Abo tambe tin ku kere ku nos mester di un reforma, pasobra ta e úniko sistema, manera pa nos trese kambionan den e pais aki. Nos no por sigui asina aki. Djaluna awor tin reunion públiko, abo tambe por sigui e reunion públiko aki tokante di E Fondo pa Deporte i Responsabilidat Sosial ku ya a gasta mei miyon florin sin hasi niun trabou pa deporte ni niun trabou sosial den e komunidat aki, ke men di si bo tin e oportunidat skucha òf wak i lo bo mira ta ken tin e abilidat, pasobra tin hopi fundashon ku a hasi petishon na tempu aña pasá, i kias ta na luna di aprel bo mester hasi bo petishon promé ku luna di aprel si mi no ta kibuká, mi no tin e luna, pero anyway nan a hasi nan petishon pa bini na remarke, anto pa haña supsidio pa nan trabounan ku nan ta hasi den komunidat a rechasá nan i unu ta bin djatras. Paso tin un akuerdo polítiko, paso si no, lo no tin gobièrnu. Despues di e fecha ei, promé ku e fundashon wòrdu lantá, promé ku e bai notario, promé ku e wòrdu inskribí na Kamer van Koophandel, e ta haña mei miyon di zakgeld pa e lanta e fundashon. Anto tur fundashon aki na Kòrsou, tur, tur esnan ku no haña supsidio, Of ku tur aña di nobo tin ku hasi tur e trabou pa bini a remarke pa supsidio? Bini no! Bin parlamento djadumingo, djaluna awor. For di nuebor di mainta mi ta invita bo bini paso bin bin wak ta kon bo tambe tin ku hasi pa garantisa ku pa tres kuater aña largu bo ta haña ocho shen mil florin. Mi ta invitá bosnan bini pasobra mi ta kere dor bo ta bin sa ta kua t'e magia, e abrakadabra ku bo tin ku hasi pa bo tambe sigurá ku bo no tin ku entregá nada pero bo ta haña ocho shen mil florin pa kuater aña largu. Anto kisas bo tambe ta haña sa e fufia pa bo haña e mei miyon di zakgeld pa bo Kumpra mueblesnan mas bunita, kumpra outo nobo pa bo fundashon, anto dos outo mas, mi no sa pa ken mas, pero bin reunion djaluna awor, ora ku MFK pidi reunion pa papia di Fondo pa Deporte i Responsabilidat Sosial. Shonnan, nos ora a yega. Nos ke terminá ku loke nos a kuminsá kuné, no biba den un kultura di miedu. Papia loke bo ta kere ku mester wòrdu papiá. Ku ta kos bon, naturalmente bo no tin miedu pa papia, pero bo ta sinti ku tin kosnan malu den komunidat, kien sea e persona, kua puesto e tin, sinti bo liber di ekspresá na un manera desente, krítiko riba e situashon aki. Pasobra ami a disidí ku mi ta kibra ku mi kultura di miedu den 2014, pasobra mi a kere ku mi ta tin miedu, pero mirando, skuchando otro persona, mi a realisá ku tòg somewhere ta tin un miedu tabata biba den mi persona. Danki di a skucha nos. Kòrda ku mañan, despues di mèrdia, bo por skucha e programa aki. Bo ta bai riba www.youtube.com anto bo ta tik Gerrit Schotte i bo por skucha e edishon di e programa aki un bia mas. Pa si bo sa ku tin un persona ku a pèrdè, laga e tambe duna e oportunidat pa e skucha ripitishon di e programa aki. Pasa un dushi anochi. Kòrda ku djasabra nos programa a bira mahinta. Kuantu or mahinta? Dies or? Dies or. Dies or di mahinta, dies pa djesun. E otro dianan den siman a keda mesun kos. Un mihó Kòrsou ta posibel. Basta nos ta kla pa reforma i nos biba sin miedu. Te otro oportunidat. Ami ta Gerrit Schotten. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.